Tervist! Oleme jõudnud oma otsaga Keilasse ja vaatame täna, kas Keila on tõepoolest nii muretu ilma probleemideta linn, kui seda arvatakse olevat. Küsitleme täiesti tavalisi inimesi, keda me leiame, vaatame, kas neil on probleeme või ei ole. Kui on, siis lähme ja lahendame need ära, nagu meil on kohustuseks ja tõepoolest ilus linn on see Keila ja nagu näeme juba esimene inimene, palun tulge siia. Ja teie, tulge siia. Ma olen Peeter Põõsas, Põõsa Reporterist. Tervist! Teete sporti? Ja öelge mulle ausalt, mis on teie nimi? Joosep. Joosep. Väga tore, Joosep. Ja nüüd järgmine asi. Öelge, kas Keilas on probleeme või ei ole? No, Keila on väga ilus ilm. Ja probleeme ei ole? No, mõned on. Nagu näiteks kodus on midagi ees, ma ei saa sisse sinna. Ei saa sisse? Nii. Esimene probleem juba on ja ma arvan, et me lähme lahendame selle ära, nii et näidake mulle kodu poole siis teed. Hakka sinna vaikselt liikuma. Jah. Tervist, oleme reklaamipausilt tagasi ja oleme siis Joosepiga jõudnud. Joosepiga ikka, jah, Joosep, oled Joosep, jah, väga hea. Oleme jõudnud siis tema probleemi juurde ja nagu me näeme, on siin üks väga-väga suur lennuk. Ja me tõepoolest, Joosep, kas see ongi su probleem? Jah, et mingi inimene lihtsalt tõi oma lennuki siia ette ja nagu see lennuk on minu maal. Aga probleem on selles, et te meile ütlesite, et lennuk on teil ees. Et lennuk ei olegi ees. Aga öelge mulle siis, et kus teie maja on? See väike maja seal on minu maa. Ahah. Ja terve see ala, kus on AED-s, see on minu maa. Ja mingi inimene lihtsalt tõi oma lennuki siia. Ahah. Ja arvad, et see inimene on täna siis kodus? No ta on kogu aeg siin minu arust. Ma ei tea, kas ta aga eelmisel korral, kui me siin käisime, siis Joosep pidi tõdema, et sisse ta ei saa. Lennuki omanikku ei ole. Ning täna siis proovimegi lennuki omanikku kätte saada. Ja vaatame, seal vist kedagi juba nägime. Milline sinu maja siis on? Seesama siin. Seesama, jah. Lähme siis sisse. Ma lähen, võtan jope kassi. Ahah. Et siis lähme vaatame korraks, kus see Joosep siis elab. Lähme korraks siis sisse ja vaatame. Tal on väga-väga must siin. No mulle meeldib puutööd teha ja ma teen siin puutöid. Ahah. Nii. Ja nagu me tervist. Saime lõpuks ometi oma kaamera kordas, väike tehniline rike oli. Ja lähme nüüd vaatame Joosepi maavaldust, kus ta siis on kogu elu elanud ja nüüd liikudes ära ühe suure lennukiga. Joosep, kas sulle meeldib siin, et see lennuk on? No, oi. Sina. Kes te ole? Mina olen lennuki omanik. Ja öelge mulle, kas te teate, kes see noormees on? Natukene olen näinud, jaa. Ja kas te teate, mis selle noormehe probleem on? Me oleme Põõsa Reporterist ja me tulime tema probleemi. Mis asjast? Põõsa Reporter. Ja me tulime tema probleemi lahendama. Ahah. Teate, mis probleemi? Ei kujuta ettegi. Sa tõid oma lennuki siia minu maale. Millal? Paar päeva tagasi. Ma ei mäleta. Jaa, oota. Ja ma tõin selle, mis sellega on siis. See on minu maal, vii ära see. Millal? Kõige kiiresti kui võimalik. Aga vabandagi, Joosep, aga lepingus oli kirjas, et see lennuk on siin selle seisukorras olnud juba 3 aastat. Sa pole näinud lepingut? Oli küll. 3 aastat. Sa pole näinud seda lepingut? Sa oled asja, sa pole ise ka näinud. Et miks te ütlesite? See on ainult Põõsas. Miks te siin ütlesite, et see on paar päeva siin olnud? Kui see on olnud kusagil 3 kuud? Ma eile õhtul magasin, ärkasin hommikul üles, jõin kohvi. Siis tulin siia ja see oli mingi tõrang. See leping oli natuke vale tähtpäevaga. Sa ei andnudki mingi lepingut. Rahunege. Aga nüüd probleem ongi selles, et see lennuk on siin ja see häirib teda. Ja üks asi oli veel, et mis selle ära ei vii, ma helistan politseisse. Okei, ma viin ära siis homme hommik. Aga üks asi veel, te võite selle ära viia, aga see aeg häirib seda ikka veel. No ajaga läheb natuke kauem aega, siis meil on 2 nädalat siia ehitusmehed võtavad välja. Ja sina maksad nende? Kühveldada. Nii et davai. Mis ehitusfirmat te siis kasutate? On see ikka usaldusväärne? Ja, ehitusaabid see.
nii et Joosep saab nüüd öelda kindlalt meile ja televaatajatele, et see lennuk ja see aed on siin varsti kadunud ja teie saate samuti seda öelda. kui homme hommikul kadunud ei ole, siis ma helistan politseisse. jah, aga võtame nüüd asja rahul. Lähme vaatame äkki lennuki sisse ka. Miks? Aga ma arvan, et vaatajad on sellega kindlasti nõus, et vaadata, mida tegelikult siis, mis teie nimi on? mina olen Joosep Toots. ahah, 2 Joosepit nagu näete. kas tema, sa olete ka Joosep või? ei, mina olen Peeter Põõsas, aga tema on meil siin Joosep. oi, siis peame kindlasti minema vaatama jaa, lennukit sees. aga praegusel hetkel väike paus ja siis lähme vaatame seda seest. tere, Poitu! kas see on teie kass? jaa, see minu kass, ta elab koos minuga siin lennukis. ahah, väga armas kiisu on. jah, aga lähme siis juba lennuki sisse. aga seal lennukis ma pean hoiatama, et filmida ei tohi, seal on radioaktiivsed asjad, seal võib neid pilte teha. Poitu ka juba tahab minna lennuki poole. Lähme siis juba lennuki. aga siis ärge muretsege vaatajad, te kindlasti näete, milline lennuk välja näeb seestpoolt, et me teeme teile kindlasti pildid, oi siit tilgub midagi, aga siis hakkame siit minema. jah, et Poitu näeb meil ees, sina tule ka ikka, nii. siin on väga libe, olge ettevaatlikud, aga siis näitame teile siis need pildid ära. ja oleme siis jälle jõudnud tagasi Keilasse, kus viimati nägime Joosepit 2 kuud tagasi ja Joosep helistas meile kusagil 6 aega tagasi, küsides, kas me saaksime tulla vaadata tema uut töökohta, aga me kahjuks sellel hetkel ei saanud tulla, nii et pidime tulema nüüd praegu ja kui helistasime talle mõned minutid tagasi, eks Joosepile helistasime, siis ütles, et ta on hetkel Tallinna ühes kuumimas ja kallimas restoranis oma pruudiga söömas, nii et teda hetkel ei ole tööl, aga ta rääkis meile siis kogu oma loo, kuidas ta sai selle töökoha, mis tööd ta ennem tegi ja kuidas ta üleüldse sai endale uued korterid, absoluutselt kõigest rääkis meile ära ja lubas meile vaatama minna siis tema kena kontorit, mis asub Keila tervisekeskuses. ja lähme vaatame siis tema kontorit, mis peaks olema päris hea, nagu tema meile ütles. ja oleme nüüd jõudnud Joosepi kontorisse ja nagu meile juba öeldi, siis Joosep teeb oma tööd väga hästi, vaadates kõiki neid potte, mis siin on ja kõiki. ja mõtlesime siis Joosepile tuua ka ühe sellise kingituse meie poolt, et siin on inimene sees, vabandust, et vaatame korraks siin tema töö üle, töö on ka kõik väga hästi tehtud, puhas kohe, meeldiv on tulla ja nagu siis Joosep ütles meile, siis tema töö asub meil siin ja koputame korraks, äkki Joosep on siin sees. ja nagu näha, siis Joosep rääkis meile tõtt, et ta on seal restoranis, ma arvan niimoodi. aga mõtleme, et jätame siis selle kenasti siia. Teile ka seal head olemist ja lähme.